Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuê ênuê pul leh ƀing găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung asăp lŏ đêm răk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala msĕ snăn. Snăn, găp ênuê pul, msĕ si anei hĭn, kơnuk kơna Yuăn klin, leh anăn phung djuê ana Yuăn klin, dôk bi mplư anak Đêga ala tăp ngư jih jang drei, msĕ snăn. Si ngă, hơdô dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, leh dhŭng bi lir hŏng dưr dua Yuăn diñu, hriê ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala tăp ngư jih jang. Si ngă, ñu plah mă lăn ala êa juh drei, ñu mă lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn juh jing êlâo hĭn. Snăn, ñu mă jih, ñu čŭk, ñu ngă nông trường, nông trại. Ñu pla su, pla phê, ñu ngă đồn điền, bơ drei ya dŏ mâo, mâo mâo mnơ̆ng mâo. Msĕ snăn, găp ênuê pul. Snăn, jih leh lăn hma drei. Lăn pưk, lăn êa, lăn juh drei. Ară anei hĭn msĕ si ñu dôk mă, ară anei hĭn dôk mă điêt, đa hlei pô dưi krơ̆ng, hlei pô dưi djă lăn anăn. Si lăn anăn jing lăn msĕ si dŏ ñu lač, Êđê drei lač lăn sang, vườn thổ cư Yuăn lač. Si ngă, jing mnêč ñu, klei ƀai ñu, klei jhat ñu. Ñu mă phung hđeh hlăk păk kê wê jơ̆ng, amâo thâo sang yŭ, amâo thâo sang ngŏ. Hlăm anak čô digơ̆, hlăm gŏ sang digơ̆ jing msĕ si ñu bi mhưp, bi mtluh, čiăng kơ mâo êdeh siam, čiăng kơ mâo êdâo siam, msĕ snăn. Si ngă, jing čan prăk Yuăn, čan mah Yuăn, đa mâo mâo lŏ tloh tla. Yuăn mă lăn sang. Msĕ snăn, găp ênuê pul. Yuăn mă lăn hma, đa čŏk đa hia. Bi kơ hăp tui si ngă, jih leh, ƀiădah hlei pô dôk knŏng sang, ară anei hĭn si ngă, jing ñu pia mặt đường. Čhĭ Yuăn blei. Yuăn ngă, jing klei tluh, klei Yuăn mplư, anak čô diñu, anăn msĕ snăn. Anak čô phung anak Đêga drei, msĕ snăn. Jing 1 mét đa 50 triệu, mặt đường đa 1 mét, đa 100 triệu, đa 500 triệu. Đa đa msĕ si ti krah ƀuôn Thă Prŏng, jing dŏ vườn thổ cư, sa sao mkrah, jing 24 tỷ, msĕ snăn. Si ngă, dŏ anăn jing klei mplư Yuăn, klei tluh phung anak Đêga drei. Bi leh, čhĭ kơ Yuăn, Yuăn blei leh, lăn ala êa juh drei. Leh anăn bi êdei ñu srăng prŏng anak čô drei. Pô ñu tluh kơ êdeh, pô ñu tluh kơ mah, pô ñu tluh kơ prăk, bi kơ gŭ tinăn, ti anôk drei lŏ nao lĕ. Ti anôk drei lŏ duah ƀơ̆ng huă lĕ. Ti anôk drei mdơ̆ng tơdah drei čiăng ngă sang. Bi đa đa thâo mĭn, jing mă prăk anăn nao blei ti anôk kbưi, ñu prŏng hĕ ƀiă, drei mâo lač ôh. Bi leh mă prăk anăn blei êdeh, bi leh êdeh jhat ti anôk lŏ nao. Msĕ snăn, kâo ƀuh lu snăk, găp ênuê pul. Ti krah, msĕ si ti ƀuôn sang kâo pô msĕ mơh. Leh anôk mkăn đa đa ăt msĕ mơh. Pô anăn mâo mâo khả năng ñu pia blei êdeh prŏng ôh, Yuăn lač ô tô pă boh pông, kâo ƀuh ăt pă boh pông ñu blei mơh. Yua ya ngă, ti anôk ñu mă prăk blei êdeh pă boh pông, êdeh 100 triệu hĕ, 200 triệu hĕ, 300 triệu hĕ, đa 2 tỷ, kâo hmư̆ lač đa 3 tỷ, đa 5 tỷ, đa 10 tỷ, phung ñu pia thâo duah prăk. Si ngă, phung anăn ñu mă bruă, msĕ si kơnuk kơna Yuăn klin. Jing pô anăn năng blei êdeh msĕ snăn. Leh pô anăn mơh dưi thuế, leh pô anăn mơh ñu pia dưi rơ̆ng, dưi djă, dưi krơ̆ng, lăn ala ñu prŏng. Leh prăk mah ñu lu, anăn ñu dưi. Bi drei ƀuôn sang, msĕ si drei ñu pia ƀơ̆ng huă. Êsei trŏng seh, djam trŏng êman, dŏ dleh dŏ hơran. Drei toàn dŏ hiu duah ñu pia anăn vay mượn Yuăn lač. Si ngă, drei dưi mơh djă êdeh drei. Drei dưi mơh krơ̆ng êdeh drei, drei dưi mơh hĕ đóng thuế êdeh, êdeh drei pă boh pông. Sĭt kâo dôk mĭn mâo dưi ôh, găp ênuê pul. Snăn, kơ klei Yuăn bi mtluh, kơ klei Yuăn bi mplư, anak čô drei, găp ênuê pul drei, jing lĕ hlăm klei mplư. Ka djiê mnêč anei, jing nao mnêč dih. Ka jih kĕč anei, jing nao kĕč dih. Knhal tuč drei răm rai. Drei jing hơăi mang, lăn ala êa juh drei mâo lŏ mâo ôh, msĕ snăn. Snăn găp ênuê pul ah. Snăn đa čô, đa anak, đa amuôn, đa adei. Snăn brei diih hmư̆ klei amĭ ama diih. Klei amiêt wa diih. Tơdah anôk anăn jing amĭ ama ih ñu čiăng čhĭ, brei ñu čhĭ, ƀiădah brei ñu lŏ duah tơkăn hĕ ñu prŏng ƀiă. Bi tơdah diih čiăng čhĭ, blei êdeh, blei êdâo, blei dŏ yôm ah, blei dŏ đĭ hŏng klei tluh, leh diih čhĭ êdeh anăn kơh, diih đĭ hiu, đa mnê, đa êkei, đa dăm, đa êra, diih čiăng lĕ msĕ si ñu pia klei kdrưh ang, brei diih mdei dŏ anăn, phung amuôn adei, phung găp djuê. Đăm diih ngă ôh msĕ snăn, jing knhal tuč, klei hdĭp mda, klei dŏ lŏn ala, duah ƀơ̆ng huă, anŭn diih mơdơ̆ng pưk sang laih diih hmâo mơ̆ng anăp sĭt nik, diih ƀu hmâo ôh. Yua ñu ngă, jing diih čĭ laih. Yua ñu ngă, jing diih lĕ bŭt kơ Yuan plư. Diih čang kơ prăk kơ mah ñu dleh snăk ơ găp anai pul. Snăn, brơi diih răng biă dŏ anŭn. Brơi diih răng biă. Yua ñu ngă, jing klei plư ñu prŏng săk sưn. Ih dlăng hŏng klei djŏ, ƀiă dah nao tui jing klei Yuan bi mplư drơi kơ grăp mnĭt mông. Klei Yuan ngă jhat ƀai kơ drơi. Drơi amâo srăng tui ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anŭn ơ găp anai pul. Brơi diih msĕ si gưt asăp amĭ ama diih. Brơi diih pap amĭ ama diih. Đăm ngă tui si klei čang ôh. Yua ñu ngă, jing ênuk anai, jing klei hdĭp mda drơi. Ƀrư̆ hruê, jing klei plư Yuan klin, ƀrư̆ hruê kơ prŏng. Yua ñu ngă, jing klei hdĭp drơi, klei hdĭp drơi, jing msĕ si, ñu pia anŭn, amâo thâo lŏ yap ôh klei kơnang drơi. Tơdah si ngă, drơi ƀuh mrâo anai. Si ngă, tơdah drơi kơnap, drơi dŏ ƀơi pưk sang, sa kơnap, drơi dŏ hdĭp, duah ƀơ̆ng huă anŭn yơh. Ƀiă dah si ngă, Yuan klin kơnuk kơna, Yuan klin Việt Nam lač. Brơi diih nao mă bruă ti Arab Saudi dih. Drơi ƀuh msĕ snăn. Si ngă, hŏng klei kơƀah kơnap, hŏng klei dleh kơnap, hŏng klei kơnap mñai. Phung amuôn adơi, phung ayŏng adơi, phung amĭ ama găp djuai drơi nao yơh. Drơi nao. Truh ti Arab Saudi si ngă. Drơi nao mă bruă ñu lač, mă dŏ kông drơi mă anŭn. Đại sứ quán lač, dŏ đại sứ quán Yuan, kơnuk kơna Yuan klin, dŏ ti Arab Saudi. Mă dŏ anŭn ih msĕ si rông ba amĭ ama ih, laih mă dŏ anŭn ih tla nư ñu lač. Ƀing ih dŏ msĕ si sa anôk snei, ya dŏ ih ƀơ̆ng ñu lač. Nao tơ anŭn đuaĭ đơi, ƀiă si ngă. Drơi ƀuh, laih nao tơ anŭn jing kơ thâo tuč. Amâo hmâo dŏ tŭ ôh găp anai pul. Nao truh tơ anŭn, nŏng hŏng klei ñu pia Yuan lač. Mă bruă đầu tắt mặt tối, kơnơ̆ng anŭn ăt jăk mơh. Ƀiă dah truh kơ klei kơ thâo tuč, truh kơ klei djiê, sĭt drơi ƀuh si ngă. Kâo ƀuh, laih anŭn kâo hưn dah lu blư̆, hlơi pô djiê anŭn, jing msĕ si adơi Siu Suôn. Laih anŭn Siu Yer. Laih anŭn lu mơnuih dŏ luč tơ anŭn, ka thâo bĭt dua ôh. Snăn arăng bi kƀĭn ti hruê 28, mlan 6 thŭn 2022. Ti ñu pia Nha Trang anŭn, Washington DC, arăng srăng tui duah kơ klei Yuan klin dŏ čĭ mơnuih anak Đêga ala tăp mơnuih či čang drơi. Arăng srăng tui duah kơ anŭn. Snăn găp anai pul kâo brơi ih thâo. Yua ñu ngă, jing lĕ bŭt hŏng klei plư Yuan. Hŏng klei kơƀah kơnap drơi. Drơi mĭn djŏ, ƀiă dah amâo hmâo ôh kơnăl tuč, jing lĕ hlăm êlan djiê. Ƀing Yuan dih lĕ, ñu luôn luôn, ñu hmâo mơneč. Laih anŭn duah ti anôk điểm ih sơ hở Yuan lač. Tơ anŭn yơh, ñu kĕ, ñu nuih, msĕ si đưl boh tâo, tơ anôk ih đang, ñu đưl yơh. Ñu đŏk yơh, laih anŭn ñu mčah jăl. Laih anŭn ih srăng lĕ, laih lĕ ih srăng djiê. Laih djiê si ngă, jing klei drơi amâo răng ôh. Drơi amâo răng ôh, yua hă drơi amâo răng, jing dơ̆ng mơ̆ng tal hlâo. Drơi hmâo lŏn, drơi čĭ hĭ lŏn. Drơi hmâo ala, drơi čĭ hĭ ala. Ƀiă laih anŭn ti anôk amuôn adơi drơi, čô anak drơi, ñu lŏ duah ƀơ̆ng huă lĕ. Tơdah drơi čĭ anôk anŭn, jing 1 sao, drơi lŏ duah blei tơkăn 2 sao, drơi amâo lač ôh. Sĭt nik ñu amâo luč ôh, kơbưi anŭn mơ̆n. Kơ yua ñu dŏ. Ƀing drơi čĭ tơ anŭn, drơi tluh msĕ si kâo lač kơ anai. Arăng hmâo êdeh, arăng dih arăng hmâo êdeh, arăng mă bruă, arăng hmâo êdeh, arăng čĭ kơphê, arăng hmâo êdeh, arăng jing sa čô giám đốc. Ƀing drơi dih lĕ, čĭ hĭ lŏn anŭn yơh blei êdeh pă boh pông. Đĭ yŭ ngŏ, yŭ ngŏ, ƀing ih sang ti, prăk thuế ti, ƀing laih lŏn drơi si ngă. Arăng dih arăng blei lŏn drơi tŭ, arăng ƀơ̆ng ƀu thâo jih ôh. Tơdah arăng blei lŏn drơi, arăng ngă sang trŏ, arăng ngă msĕ si lu mơnơ̆ng quán phê, arăng mă dŏ anŭn arăng hơdip grăp hruê. Ƀing drơi dih lĕ čĭ blei êdeh, ya dŏ drơi ngă blei êdeh. Ti anôk drơi đĭ drơi nao. Snăn lah, ti anôk drơi prăk blei ih sang, ti anôk prăk drơi thuế, snăn găp anai jing pul ah, brơi drơi mĭn. Ih lăng biă, đăm drơi ngă ôh klei đăl blang, sĭt nik ñu srăng răm rai. Snăn jih hlăm klei anŭn drơi mơyŏng ƀuh mơneč Yuan. Drơi srăng tlưh, srăng rai, srăng luč. Laih anŭn klei anŭn amâo hmâo klei tŭ dưn kơ drơi ôh. Kơnơ̆ng ba kơ klei răm rai, ba kơ klei ênguôt hning, ba kơ klei kơnap mñai, kơnap mñai nanao nao biă biă snăn găp anai jing pul. Snăn kơ jih klei anŭn, brơi diih hmâo klei mĭn, brơi diih hmâo klei răng, brơi diih msĕ si pap amĭ ama ơ phung ƀuôn adei găp djuai. Pap amĭ ama, đăm ngă ôh ñu pia msĕ si amĭ amâo năng blei êdeh ôh kơ drơi, drơi ăt gŭ brơi čĭ lŏn blei mơ̆n, lu snăk mơ̆n. Êđê msĕ, Jrai msĕ, Mnông msĕ, Bahnar msĕ, yua ñu ngă klei tluh, klei khăp. Biă dah ƀing amĭ ama kơnap snăk. Msĕ snăn, kơnap snăk. Tơdah amĭ ama ñu čĭ drơi mă lač ôh. Ñu rơ̆ng lĕ ñu dê, ñu kơna lĕ ñu dê, ñu krơ̆ng lĕ ñu dê. Ñu hmâo tơlơi mĭn lĕ ñu čĭ. Drơi ƀuh msĕ snăn. Ñu blơi anŏ anai, blơi anŏ adih, msĕ kơ lač kơnuih. Ñu čĭ sa sao, ñu blơi dua. Ñu čĭ sa hectar, ñu blơi dua. Mơ̆ huĭ ôh, kơbưi dơ̆ng mơ̆n drơi gir yơh. Biă dah anŏ anŭn khă gơ̆ ăt dŏ kơ drơi. Ƀu tơdah drơi čĭ, msĕ si amuôn, adơi, adơi đeh. Yua dŏ ñu ngă, ñu čĭ jing blơi dêh, leh hiu mơnê kơi. Kơnhal tuč drơi răm rai đôč, mơ̆ mơ̆ng anŭn tŭ ôh. Snăn găp anai pul. Snăn, tơdơi mông jih leh, êlâo kâo mjưh asăp blŭ hrăm hŏng diih. Kâo mtă mtăn kơ diih, kâo bi mni.